Easter laban nawku lamang hta Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe htawn tsun na matu hkawhkang jaw ya ai, grau htum ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte program gaw mu sai hte maren, shi hkrung rawt sai ngu ai ga baw hte dai ni na Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm hkam la ga. Ndai Easter ngu ai ndai ga si hpe anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, ndai King James Chyum laika kaw sha, ndai Easter ngu na ga si hpe lam da hpe mu lu hku re. Bai na, Greek ga hku gaw ndai hpe Passover ngu na shalai wa ai poi, anhte Jinghpaw hku gaw shalai wa ai poi ngu na ndai hpe tsun ai hku re. Rai gaw, ya dai ni na nhtoi gaw, Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang ai, anhte Hkristan ni a matu gaw grai ahkyak ai nhtoi rai nga ma li ai. Hkristan ni a matu ahkyak dik ai nhtoi kaba lahkawng nga ai, langai mi gaw Madu Yesu Hkristu shangai wa ai Hkrismat ndai nhtoi rai nga ai. Lahkawng ngu na nhtoi gaw Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai Easter laban, ndai nhtoi lahkawng rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte Hkrismat ngu ai ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe gaw, mungkan ting ngu na anhte galaw ai i, Hkristan ni sha n re, anhte mungkan ting kaw nga ai, n kamsham ai ni du hkra ndai Hkrismat ngu ai kumla hpe amyu myu madun nna, amyu myu galaw na, ndai lam hpe galaw. Rai timung, dai ni ndai Easter laban ngu ai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi hpe gaw, anhte hku na n dum shami rai na i, ndai hku masat masa hku na sha, dai hku galaw hpe mu mada lu hku re. Ya yu shaloi mung, anhte Hkrismat nga yang gaw, i, ndai kaw n galaw rai nga, anhte MKBC ni mung. Yawm dik gaw Chinese Assembly Hall kaw shap la, shata mali manga nga buk da na, atsawm sha hkyen na malu masha ni mung i, zuphpawng atsawm hpawng na bawng na galaw rai nga. Rai timung, ya dai ni na, anhte ndai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai Easter laban nhtoi hpe, dai ram anhte n galaw. Kaja nga yang gaw, ndai hpe mung anhte dai madang hku na anhte galaw ra ai, ndai lam re ai ngu hpe mu mada lu ai. Rai timung, masa hta hkan na, anhte ndai zawn re galaw ai lam gaw, i, shaning shagu anhte ndai hpe galaw nga hku re. Bai na, anhte ya ndai Easter laban nhtoi gaw, Hkristan makam masham a npawt i madung re ngu ai lam hpe mung mu mada lu ai. Bai na, Easter laban nhtoi ngu ai n nga yang, Hkristan nawku makam masham ngu ai ma, kaman lila sha re ngu ai lam hpe, kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu daw kaba 15, daw kaji 14 gaw asan sha, adan aleng sha tsun da hpe mu lu ai. Dai hta anhte Easter laban nhtoi a majaw, Hkristan nawku makam masham gaw, ndai mungkan hta nawku makam masham htung, i, makam masham ngu ai ndai nawku htung law law nga ai hta na, ndai anhte Hkristan nawku makam masham ngu ai gaw, mungkan hta grai laklai ai, i, mauhpa laklai ai makam tai wa sai ngu ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, anhte dai ni na Karai Kasang a mungga hpe anhte daw lahkawng hku na shingdaw na myit yu na matu hkyen lajang da hku re. Nambat langai ngu na daw hta gaw, Yesu lama na n hkrung rawt yang ngu ai, ndai ga baw kaba npu hta, daw kaji 1 hku na yu shaloi gaw, Yesu lama na n hkrung rawt yang, kabu gara shiga hkaw tsun ai gaw kaman lila sha rai mat na, i, mungga hkaw ai, kabu gara mungga hpe hkaw tsun ai lam, 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 14 hpe yu shaloi, Hkristu gaw bai n hkrung rawt a yang gaw, anhte a hkaw dan ai ga kaman lila rai nga ai, nga asan sha tsun da i, kasa Pawlu. Lai wa sai ten hta, ndai Madu Yesu Hkristu rai n shangai shi ai, ga shaka dingsa ten hta myihtoi ni tsun da, myihtoi ga hku na mung, Madu Yesu Hkristu shangai wa na, si hkam na, masum ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt na, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe hkye la na re ngu nna, myihtoi ga ni hte rai na tsun da, ga dai ni mung kaman sha rai mat na, bai na sape ni, Madu Yesu Hkristu hte rau sape 12, Madu Yesu Hkristu si hkam nna, lup sung hku hta lup makoi hkrum ai, hkrung rawt wa sai. Dai hpang na, dai re n du shi yang, sape ni ndai Madu Yesu Hkristu gaw bai hkrung rawt na re ngu ai lam hpe sakse hkam ai, hkaw tsun ai. Shi a sape ni nan, shi hte rau nga ai sape ni nan, hkrak sha hkaw tsun ai ga ni mung kaman lila rai mat na, kasa ni, sape ni ngut ai hpang, anhte kasa ni a lakhtak kaw bai matu sai. Kasa ni, kasa Pawlu, Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam, Yesu Hkristu a si hkam ai lam, ndai hpe madung tawn na kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai. Maigan masha ni law law wa galai shai mat wa, ndai zawn re, kasa ni a lakhtak hta mung, ndai mungga hpe sha hkaw tsun ai re. Rai tim, Madu Yesu Hkristu lama n hkrung rawt ai rai yang, dai mungga ni kaman lila rai na re, ngu ai lam hpe mu lu ai. Bai na, anhte dokta ni i, reverend ni, hpung up sara ni, magam gun ni, dai ni, magam gun sara sara num ni, hpungtau ni, i, anhte mungga hpe hkaw tsun nga, ndai kabu gara shiga ngu hpe hpung masha ni mung anhte langai hte langai garan kachyan ai, i, hkaw tsun hkat ai, i, mungga ndai tingnyang kaw sha mungga htawn ai nna kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai n re. Shada anhte a na hkrum tsup ai ten hta, Karai Kasang a mungga hpe anhte sakse hkam ai, shada sakse hkam hkat ai, ndai lam ni mahkra hte gaw, Madu Yesu Hkristu lama n hkrung rawt yang, kaman lila rai mat na, ngu ai lam hpe daw langai hku na mu lu ai. Daw lahkawng hta, anhte a makam masham mung kaman lila rai mat na, kaji 14b kaw yu shaloi, nanhte a makam masham mung kaman lila sha rai nga ai, nga, ndai gaw asan sha tsun ta, anhte kamsham ai lam kaman lila rai na, Yesu Hkristu hpe kamsham ai, anhte hkye hkrang la Madu ngu na kamsham ai, kaman, empty nga i, English hku gaw kaman hpa n nga ai, ndai. Bai na, ndai lachyum n nga ai i, lachyum n rawng ai, anhte a makam gaw hpa lachyum n rawng ai, meaningless nga i, ndai lachyum n nga ai makam de rai mat na, bai na, masu ai, makam ngu ai hta masu magaw ai, i, masu ai makam masham sha rai mat na, i, Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu gaw, si hkam na hkrung rawt ai ngu gaw, kaman sha rai mat sai. I, masu ai. Bai na, maumwi hku na gyin shalat la, i, maumwi mausa. Ya, maumwi ngu hpe gaw, anhte gaw kaja byin ai hpe maumwi ngu n tsun ai rai nga. Ya, kalang lang anhte hpung sara sara ma ni, anhte ni pyi, ndai Chyum laika kaw na maumwi nga la tsun tsun re i. Kaja nga yang, Chyum laika na mabyin hpe gaw maumwi ngu n mai tsun, ndai kaja byin ai lam hpe ka da re, labau re, Chyum laika re. Kalang lang anhte magam gun ni nan pyi shut ai i, Chyum laika na maumwi. Dai hpung jawng sara sara num ni la tsun tsun ai i, Chyum laika na maumwi nga, maumwi n re, ndai kaja byin ai re. Maumwi nga sai kaw na ya, dai ni tsun ai, anhte a na Madu Yesu Hkristu a si hkam ai, hkrung rawt ai, ndai lam gaw maumwi hku sha, i, anhte shinggyim masha ni gyin shalat la na, tinang ra ai hku tsun la ai, maumwi mausa ngu ai ndai maga hte sha gale mat wa na, i, dai majaw, Yesu Hkristu lama n hkrung rawt ai rai yang, anhte a makam masham gaw kaman lila rai mat na, ngu ai daw lahkawng hku na mu lu ai. Daw masum hta, kasa ni a hkaw tsun ai lam, bai na sakse ni mat mat na, kasa ni a hkaw tsun ai kabu gara shiga ndai ni gaw sakse mat mat ai, i. Yesu lama n hkrung rawt yang, shanhte a hkaw tsun ai lam ni mahkra hte sakse hte hkrak rai na shanhte gaw tsun ai rai nga, hkrak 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 rai na tsun ai. Rai tim, dai sakse ni mat mat na, bai na dai sakse n tai mat na, Yesu Hkristu lamang n hkrung rawt ai rai yang, dai mungga gaw sakse n tai mat na, bai na, masu ai sakse sha rai mat na, ngu ai hpe, daw kaji, dai 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 15 gaw tsun da ai. Dai Yesu hpe Karai Kasang jahkrung sharawt lu ai, la wu ai, anhte yawng mung dai lam a sakse ni rai nga ga ai. Dai lam a sakse ni re ai ngu ai lam hpe kasa ni hku na adan aleng sha tsun da. Rai tim, lama na Madu Yesu Hkristu n hkrung rawt yang, ndai sakse ni gaw kamat sha rai sai, i, masu ai sakse, ndai sha rai mat na, Yesu hkrung rawt ai hpang 40 ya tup kasa ni hte rau lu rau sha, i, kasa ni hte rau sha hkawm ai, rau sha ai, rau sha hpawng ai, ndai lam ni gaw kaman lila rai mat sai, ngu ai lam hpe, i, Kasa laika daw kaba 10 kaji 39 hte 41 gaw mu lu hku re. Bai na kaji 4 hta anhte yubak hta naw lup nga na re. Kaji 17 gaw tsun ai, nanhte a yubak hta e nanhte naw lup mat manit dai, nga asan sha tsun da ai. Yesu Hkristu lamang n hkrung rawt ai rai yang, anhte a yubak a majaw, anhte gaw dai yubak kaw sha naw lup nga na re. Yesu gaw anhte a matu si hkam na yubak kaw nna lawt sai ngu ai lam hpe, i, anhte gaw masu ai hku na sha sakse rai mat na, masu ai ni sha tai mat na, i, Yesu lamang n hkrung rawt ai rai yang, anhte a yubak a malai hkungga n nga yang, anhte gaw san seng wa na lam n nga ai. Ga shaka dingsa prat hta, anhte a sak hkrung hkawm sa lam, Karai Kasang hte anhte matut mahkai ai, san seng ai, chyoi pra ai lam hpe lu la na matu, anhte a matu mara hkungga shan nawng nna, Karai Kasang kaw ndai hkinjawng ni, myihtoi ni hku na, hkinjawng ni hku na matut mahkai ya, i, ndai hkungga lapran kaw hkungga tai ya, sagu bainam, u preng, ndai zawn re hkungga hte anhte hpe jasan jaseng. Ya, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai, hkrung rawt ai, ndai lam gaw anhte a matu hkungga tai. Lama na Yesu n hkrung rawt ai rai yang, dai hkungga gaw kaman lila rai sai. Anhte mung san seng wa na lam n nga ai. Manga hta, Yesu Hkristu hta e yup pyaw mat ai ni mung sum mat ai. I, Yesu Hkristu hta myit mada na, kamsham na yup pyaw mat ai ni mung sum mat sai. Shanhte a myit mada shara dai kaw hkrat sum sai, si mat ai, hkrum na, i, galoi n hkrung rawt sai, ngu ai lam hpe, daw kaji 18 kaw tsun da, bai na Daniela laika, daw kaba 12 kaji 2 kaw, ga nhpu hta yup pyaw nga ai ni law law wa yup hprang na mara ai. Nkau mi gaw htani htana asak lu la nna, nkau mi gaw htani htana kaya kahpa hte arawng hpoi ai hkrum na mara ai, nga. Ndai Daniela laika kaw ma ndai lam ni hpe tsun da ai. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nna si mat wa ai ni, lani mi na aten hta bai hkrung rawt na, ngu ai lam hpe tsun da. Ndai lam ni gaw kaman sha rai mat na, Meshia ngu ai Madu hpe kamsham ai, gade kam timung, nang na makam masham gaw sum mat sai. Madu Yesu lama n hkrung rawt ai rai yang, shanhte a mara a majaw ngarai de hkrat na, mayat sha Daniela laika kaw tsun da sai i, nkau mi gaw htani htana ngarai de i jahpoi ai, dai hku hkrum na da, ndai hpe tsun ai, myit mada lam n nga ai, ndai lam ni mahkra hte Madu Yesu Hkristu lama n hkrung rawt yang, dai lam ni byin mat wa na re. Kru hta, Hkristan ni yawng matsan mayan hkrum na, daw kaji 19 kaw tsun da, anhte ndai aprat e sha Hkristu hta e myit mada shara lu ga yang gaw, shinggyim masha yawng hte hta grau nna matsan mayan hkrum ai ni anhte rai nga ga ai. Shinggyim masha yawng hte hta Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai Hkristan ni yawng gaw, matsan mayan hkrum na, kaya kaba hkrum na, Madu Yesu hpe n kam ai ni gaw, shi hte shi naw rai nga na, rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai nang ngai Hkristan ni yawng hkra hte gaw, Madu Yesu Hkristu lamang n hkrung rawt yang, kaya kaba hkrum na, matsan mayan hkrum na, mungkan gaw, hpa majaw nga yang, hkye hkrang la Madu ngu ai, anhte a kam ai Meshia hpe anhte gaw sum mat ai hte bung mat sai, lamang n hkrung rawt yang. Bai nna, anhte a lam woi wa, i, anhte hpe lam woi ya ai Madu, sim mat ai, sum mat ai, hkrat sum mat ai, i, shamat kau ai hte bung ai. Ndai lam ni mahkra hte Madu Yesu Hkristu lamang n hkrung rawt yang, anhte a Hkristan sak hkrung lam hta hkrat sum na lam ni byin wa na re. Daw kaba lahkawng hta Yesu hkrung rawt ai majaw, nambat langai hta, anhte a dinghpring wa na matu madi shadaw ya ai lam re. Dai ni, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai Easter laban ngu ai gaw, awng padang dip ai nhtoi rai nga ai. Kaja nga yang gaw, mai byin yang gaw, anhte padang dip la ai, si du hpe awng dang ai, awng padang dip la ai nhtoi hta, anhte Wunpawng sha ni gaw, lama ma awng dang lam hpe lu sai, chyeju shakawn mayu sai nga jang, manau pyi nau rai nga. I, dai ni na nhtoi, manau pyi mai nau ai nhtoi rai nga. Awng padang hpe dip ai, anhte a makam masham hta padang dip la ai nhtoi, dai nhtoi rai nga ai. Dai hpe anhte Karai Kasang a mungga hta Roma laika daw kaba 4, kaji 24 hte 25 gaw mu lu ai. Anhte a Madu Yesu hpe si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la ai wa hpe kamsham nna, ngu ya hkrum na ra ga ai. Anhte a matu mung ka da nga ai. Dai Madu Yesu gaw anhte a shut hpyit ai a matu ap kau ai hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Anhte a dinghpring wa na matu, Karai Kasang a man hta dinghpring ai masha tai wa na matu, Madu Yesu Hkristu gaw hkrung rawt ai lam re. Yesu a sai hte anhte hpe kashin nna, anhte gaw Karai Kasang a man hta dinghpring ai kasha ni ngu na anhte hkam la lu ai lam re. Karai Kasang gaw dinghpring shangun ai wa re. Yesu Hkristu hkrung rawt ai a majaw, anhte gaw dinghpring ai ni tai wa sai. Dai dinghpring ai lam hpe Karai Kasang galaw ya lam re. Karai Kasang a lata la ai ni hpe kadai wa mi mara shagun lu na a ta? Karai Kasang gaw dinghpring shangun ai wa rai nga ai. Roma laika daw kaba 8 kaji 33 hte 34 gaw dan sha tsun da hpe mu lu ai. Kaji lahkawng hta Hkristan ni lu la na atsam ni hpe Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai hte sha shadan dan sai. I, myit mada shara ngu ai, anhte a sumsing sali wunli ndai lam hpe Karai Kasang a, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai a majaw, anhte dai sali wunli hpe hkam la lu sai re. Sumsing Karai Kasang a nachying galu kaba nga ai lam hpe chye na lu na matu, anhte hpe atsam jaw sai. Dai Karai Kasang a galu kaba ai, i, Karai Kasang a mauhpa lam ni hpe chye na lu na matu, hkawn hkrang lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ya re. Dai atsam hpe lu na matu, Yesu Hkristu si du hpe awng dang ai, Yesu Hkristu hkrung rawt ai a marang e, dai ni nang ngai anhte hkam la lu sai re. Karai Kasang hpe chye lu ai wenyi chyeju hkam la lu sai. Dai ni ndai kaw du sa ai, sa du nawku shang lawm nga ai, anhte yawng gaw Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, Karai Kasang hpe nawku kamsham ai ni rai nga ga ai. Dai chyeju hpe hkam la lu na matu, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai a marang e sha anhte chye lu ai, dai chyeju hpe hkam la lu ai ram re ngu hpe mu mada lu ai. Bai na, si chye ai anhte a wenyi hkumhkrang hpe Karai Kasang gaw jahkrung ra. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai a marang e, dai ni anhte a si mat na wenyi hkumhkrang hpe jahkrung sharawt ya ai lam anhte hkrum lu sai hku re. Hkristan sak hkrung lam hpe n-gun shaja ya, dai ni na Easter laban, dai ni na anhte a mungga a marang e, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta n-gun shajat ya lu ai lam rai ra ai. Hkrung rawt ai ngu ai lam hpe anhte hkam la nna, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta n-gun atsam ningnan bai shaja la ai nhtoi mung rai nga ma li ai. Daw kaji 3 hta Yesu hkrung rawt ai gaw anhte a myit ru myit tsang lam ni mahkra hte hpe jahkoi kau ya ai lam re. 1 Petru daw kaba 1 kaji 3 gaw ndai lam hpe mu lu ai. Myit mada shara anhte hpe jaw ya ai. Yesu Hkristu shi lama n hkrung rawt yang, dai ni na anhte a myit mada ai lam gaw kaman lila rai sai. Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam a majaw sha, anhte a myit mada shara gaw galoi mung grin nga, hkrung nga ai, ngu ai lam hpe atan aleng sha mu lu ai. Yawn hkyen hkrum ai ni hpe shalan shabran ya nga ai. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai a marang e, dai ni anhte a myit kraw kata hta yawn hkyen ai, madai nga ai, myit ru myit tsang ai, lai sai ten na anhte a na sak hkrung hkawm sa lam hta gyit hkang da hkrum ai, anhte matsing da ai mara, manang wa hpe n ju ai, manang wa dai jan ngai hpe dan nga da ai, anhte bawnu kaw na she manang wa hpe mara raw ya timung, myit masin kaw galoi mung matsing taw nga ai. Dai zawn re, anhte a sak hkrung lam hta gyit hkang da hkrum ai, dai lam ni gaw anhte hpe ndai lit li shangun ai lam rai nga, lit hpe li shangun ai. Dai lit ni hpe Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai a marang e, dai lit hpe la kau ya ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, Madu Yesu Hkristu hta hkrung rawt ai nang ngai anhte yawng gaw, ndai zawn re, lit shali re, anhte a na lai sai ten na, myit ru myit tsang lam mahkra hte hpe anhte Madu Yesu Hkristu a ntsa hta kabai mara nna, dai Yesu Hkristu hkrung rawt ai hte anhte gaw n-gun atsam ningnan hte bai hkrung rawt nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng ai ni tai ra na re. Jahtum hku na, Roma laika daw kaba 14, daw kaji 9 hpe hti na re. Kaning rai nme law, si mat ai ni hte hkrung nga ai ni hpe madu nga lu hkra, Hkristu gaw si hkam nna bai hkrung rawt wa sai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai a marang e, dai ni anhte a makam masham gaw galoi mung grin nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai mungga hpe hkam la ai a marang e sha, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni kaw Karai Kasang a mungga hpe la sa ai sinna hkran de na, anhte a sara kaba Robert, sara kaba Ola Hanson, si du hpe awng dang ai, hkrung rawt ai mung, Karai Kasang hpe mu mada chye na nna, dai mungga hpe hkaw tsun ai a marang e, dai ni anhte myu sha ni ndai madang du hkra, anhte rawt galu kaba wa nga sai re. Lai sai 2011 ning kaw na, anhte myu sha ni dai ni du hkra tsin-yam hkrum nga ai 5 ning n-ga de rai mat wa sai. Rai timung, Karai Kasang si du hpe awng dang ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte myit mada, dai Madu Yesu hta anhte myit mada nga ai majaw, anhte gade tsin-yam hkrum tim, anhte a tsin-yam gaw lani mi na ten hta hkoi mat na re, awng padang lu na re, ngu nna anhte a makam masham hta wenyi n-gun hkam la ai hte dai ni, anhte myu sha ni, dai ni du hkra, gade jam jau timung, dai myit mada lam a majaw, anhte lam shagu hpe awng padang dip la nga ai lam hpe mung, asan sha, adan aleng sha mu lu nga ai. Dai ni, anhte Malaysia du nga ai, anhte yawng hkra hte mung, myit mada shara ngu ai UN hkrun lam hta tsap nga ai ni hkrai rai nga ga ai. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, anhte a myit mada shara re, anhte a myit mada ai pandung hpe shadu ya ai, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai laban hta, Karai Kasang a mungga hta anhte n-gun la rai nna, matut na anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, dai mungga hte anhte sak hkrung let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung nna, mungkan hpe daw jau ai nang ngai anhte ni byin tai hkra shakut sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte ndai hte n-gun jaw let hpungdim ai hku re, Karai chyeju kaba sai.